Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung mantong, nyoe dari lôn, dari Abu Laôt, Kabupaten Nagan Raya. Jadi, cot uroe keuh meunoe troh lôn woe keunoe u Nagan Raya, lheueh acara baroe, acara bak makam Paduka Yang Mulia Almarhum Wali Hasan di Tiro, di Gampông Meureu, tanggai 23 buleuen 12 Desember 2019. Jadi langsung mantong, nyang utama sekali lôn ucapkan dan selamat geutanyoe banmandum. Meunan cit lôn pun turut hadir baroe. Salam mulia kepada alim ulama bansigom Aceh yang senantiasa memberi jalan terbaik kepada bangsa Aceh untuk menuju kekal abadi dunia dan akhirat. Nibak uroe nyoe ka deuh soe-soe musoh bansa Aceh nyang peugah droe cok Aceh Merdeka baroe kheun, peugét video cok Aceh Merdeka lagée Abu Syik Ureuëng Gasien, peugét status cok Aceh Merdeka, hina bansa droe inoe di Aceh. Nyoe jinoe watée dikalon baroe berkibar bendera silaturahmi seluruh Gerakan Aceh Merdeka bansigom Aceh di makam Paduka Yang Mulia Almarhum Wali Hasan di Tiro, ka na nyang peugét status ka sijuek seuuem, ka beungéh. Nyan nyang beungéh nyan, nyang teumeunak nyan si ureuëng nyang peugah-peugah cok Aceh Merdeka lam Facebook di luwa Aceh. Ôk-ôk. Ka deuh teuh pengkhianat-pengkhianat bansa Aceh nyang keuh peureuté-peureuté awak teumeunak-teumeunak nyan. Diék bendera inoe di Aceh salah, hana diék pun salah. Han ka tem damé awak kah, ka muprang awak kah ju. Kamoe na cara droe meujak deungon cinta damai penyelesaian deungon pemerintah Republik Indonesia. Kheun cara jak korban nyawöng bansa Aceh. Ka seb nyang ka-ka. Bék ka peugét status ceubeuh droe bak Facebook. Bék ka ôk awak kah ureuëng-ureuëng jibayeue. Dumpeue salah bak awak kah. Troh bak ulama salah bak awak kah di Aceh. Troh bak peujuangan GAM salah awak kah di Aceh. Troh bak peukibarnya bendera salah bak awak kah. Ka woe awak kah keunoe u Aceh ka jak peuék. Soe pimpinan kah lagée Abu Syik Ureuëng Gasien? Husaini Hasan. Yue woe Husaini Hasan. Ci pakat bansa Aceh, bansigom Aceh oleh Husaini Hasan. Meunyoe na ié kréh awak kah. Meunyoe hayeue awak kah. Ka pakat bansa Aceh, aci peuék bendera inoe di Aceh. Kamoe beuhe kamoe inoe di Aceh deungon cinta damai. Beuhe awak kah i luwa nanggroe deh, ka jak ôk-ôk droe deh. Peue ka peugah ma kheueh mandum inan ngon teumeunak-teumeunak inan i luwa nanggroe, teunak bansa droe inoe. Ka sadari droe hai awak kah, awak jak meuranto, bék watée ka troh u luwa nanggroe, troh u Malaysia, ka hina bansa droe. Ka peugah lamiet NKRI. Sadarilah keuluwarga-keuluwarga awak kah udeb di miyueb NKRI cit nyang na inoe di Aceh. Tujoh keuturonan. Daripada awak kah lamiet-lamiet Yahudi luwa nanggroe nyang kuat-kuat teumeunak. Disinoe ka deuh takalon musoh-musoh bansa Aceh nyang na di luwa nanggroe, nyang adu domba bansa Aceh. Jipeuék bendera lé bansa Aceh, salah. Peue cit ka peugah awak kah cok Aceh Merdeka inan i luwa nanggroe? Peue cit ka peugah awak kah han tem damé? Ci ka muprang awak kah nyoe na teugeue kréh keuh ngon Indonesia, ci ka muprang ngon Indonesia nyoe na teugeue kréh. Ban beureutoh beudé putéh tapak ka plueng keudeh. Lam kaphé deh ka meusom deh miyueb punggong kaphé deh luwa nanggroe. Watée konflik luwa nanggroe ka plueng. Ka peugah na roh peujuangan. Kadang syedara kah itak icu kaméng, icu keubeue itak maté inoe di Aceh. Ka peugah maté lam korban konflik, ka peugah maté timbak teuntara. Padahai cit maté buet ceumeucue, buet meusabée, buet meuganja, buet minum. Peugah teuk maté korban konflik, ma kheueh kah mandum nyang teumeunak-teumeunak nyan. Lôn kri salah awak kah. Aci ka woe awak kah keunoe u Aceh ka peuék bendera inoe di Aceh. Ka adakan milad di awak kah. Keu i luwa nanggroe, ôk-ôk Aceh Merdeka. Keu i luwa nanggroe, jak kibar-kibarkan bendera. Nyan peureuté-peureuté Nasir Usman lom peugét status hina peumimpin kamoe inoe di Aceh. Ngon na beuhe awak kah cit luwa nanggroe deh sabe. Kamoe di Aceh inoe, di Aceh. Padum geuh lôn peugah sabe. Padum droe na pasukan awak kah inoe di Aceh. Teumasok Abu Syik ureuëng gasien. Nyang pujoe-pujoe Husaini Hasan pengkhianat-pengkhianat bansa Aceh. Nyang hana teupeu seujarah pujoe ju Husaini Hasan. Ureuëng pengkhianat wali nanggroe. Kamoe peureulée cinta damai. Penyelesaian dengan cinta damai tanpa pengorbanan nyawöng terhadap bansa Aceh nyang hana bersalah. Jika Allah kehendak, mungkin bisa jadi. Banmandum nyoe tergantung. Kamoe na komando, awak kah teuh komando. Husaini Hasan, pat lembaga jih? Pat bukti perjuangan awak kah diakui oleh negara internasional, padum negara? Tapi perjuangan GAM diakui di masa konflik oleh internasional. Tapi perjuangan kah, perjuangan awak kah pat diakui? Pat diakui lé awak kah? Bék peugah-peugah droe mantan-mantan pejuang. Watée ka iék bendera salah. Walaupun siat untuk tabi thée bak pemerintah Indonesia sesuai dengan butir-butir MoU, dengan cinta damai talakée. Nyoe ka salah bak awak kah, hana iék. Watée tadeungoe kutimbak, kucang, kutôb, woe keunoe u Aceh. Ka woe u Aceh, keuneuk kalon, kana pasukan inoe di Aceh ka leungkap deungon beudé kirém keunoe u Aceh. Lagée area Fadilah, ka lheueh kirém beudé keunoe u Aceh. Ka timbak teuh kamoe nyoe, nyoe na beuhe awak kah. Hana maté kamoe, maté awak kah ilée. Jeuet ka kalon. Jeuet ka kalon lé awak kah, beurani kamoe meuhadapi awak kah, peue han. Kamoe hana yö keu awak kah meusidroe nyan. Soe mantong hina peumimpin kamoe, ka hadapilah deungon jantan awak kah, ka woe keunoe u Aceh. Meunyoe na pasukan inoe di Aceh, ka keurahkan pasukan awak kah. Siap kamoe hadapi. Kamoe meulakée bak pemerintah Indonesia penyelesaian dengan cara damai. Kon jak poh bansa, awak kah awak poh bansa. Lam konflik plueng, peugah droe na roh peujuangan watée konflik. Peugah eunteuk gob lamiet, padahai awak kah lamiet-lamiet Yahudi, lamiet-lamiet PKI di luwa nanggroe. Han tem damé, awak Husaini Hasan keu Abusyik han tem damé. Han tem damé muprang ju. Ka hayeue that. Peue urosan ngon kamoe awak kah han tem damé? Jadi geutanyoe watée takheun keu gob tasadari droe hai awak kah. Watée balah kheun keu awak kah, seu-uem. Gob peuék bandera pih seu-uem. Peugah droe cok Aceh Merdeka awak kah. Peugah status, peugah video. Meucok Aceh Merdeka bak Indonesia. Meupeuék bendera bintang buleuen. Watée gob peuék bendera bintang buleuen ka hina. Hana diakui perjuangan-perjuangan awak kah lé internasional, tapi perjuangan GAM, TNA, Gerakan Aceh Merdeka masa konflik diakui oleh internasional. Jinoe ka na perdamaian untuk taseuleusoikan ngon cinta damai, bék na korban jiwa terhadap bansa Aceh. Meunyoe hayeue awak kah, jak ju bak Jakarta, di bak pemerintah Indonesia, ka ba beudé-beudé ka seurang Indonesia. Ka lakée merdeka meunyoe han ka tem damé, hai laknat, laknatullah. Keu luwa nanggroe ka ôk-ôk. Keu Kanada ka lakée merdeka inan, bak Indonesia ka lakée merdeka. Ci ka jak prang ju Indonesia. Meukahayeue that awak kah. Ka lheueh ka prang ka ithée teuk lé donya teuk, mungken ijok awak kah lakée. Paleng su beudé dua neuk ka plueng, beureutoh tapak. Peugah eng nyoe ong jih. Cang meunoe top meudeh, timbak meunoe culik meudeh. Meunan cit ho ka awak boikot pilkada 2019, 17 April, ho ka, ôk-ôk. Ka lheueh boikot pilkada mandum. Ma keuh kajak teunak peumimpin kamoe inoe di Aceh. Kawoe keunoe Aceh hana beuhe.